Армысыздар ақ қалатты абзал жандар, ежелден сәлемдесу ата салтым. Әйелдер кеңесінің мүшесінен сәлемін балжанның қабыл алғын. Әділ қазы алқасы армысыздар, бене бір жауа тұғын қармысыздар. Медбекелерге әділ баға бере тұғын, әділеттен жаралған жан бысыздар. Атым балжан болады сұрасаңыз, күші жүзден тараған руадайдан. Әкем атты демеген асқартауым, аннашым атты алмагүл қамқоршы жан. Қос қанатты екі ағам бар күнім дейтін, шемеке әулетінің келінімін. Бақыттымын мен көп балалы анасымын. Сырлас атын, жұбат атын достарым бар. Жүрегі кең, көңілі ашық, жанар менен алтын айдай бастығым бар. Өзімді осы менен таныстырдым деп ойлаймын, қарсыластарыма сәттілік тілеймін.